Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa, hana keucuali. Nyoe na lôn deungoe seumaken beurlanjut aksi meunolak Sinova dan aksi untuk meleungserkan Sinova. Teuntée lôn tabek keupada ureuëng droeneuh nyang mantong na até, pikeran, jiwa droeneuh, darah droeneuh sibagai darah aneuk bansa, nyang darah nyang han jitem sagai-sagai meuneurima ateueh peunzaliman-peunzaliman, ateueh peungkhianatan-peungkhianatan, ateueh keujahatan-keujahatan dari pihak peue mantong, langsong bansa lôn meulawan. Nyan keuh darah Aceh. Uroe nyoe lôn himbau keu mandum droe-droe nyoe mandum hana keucuali tameusaboh droe teuh untuk saboh tujuan ilée, talét tapeucrok Sinova nyang ka sangat arogan. Sinova nyang hana lé jipeuduli teuhadab keuteungian bansa, teuhadab anggota GAM, teuhadab masyarakat, dan hana lé keurjasama u mandum elemen atau konstitusi neugara pun hana lé keurjasama. Memang dijih dianggap na ureuëng mungken di likot-likot jih nyang ka meujamin ateueh posisi jih, tapi hanjeuet sagai-sagai jak peusaban ngon di Aceh. Nyoe Aceh, hai Nova, uroe nyoe ka treun seucara göt-göt atawa kamoe peutreun seucara paksa. Maka oleh nyan DPR lôn himbau bék meuwayang-meuwayang, bék jak peugah-peugah haba mantong untuk meumakzulkan si Nova. Nyoe harôh susun seugera langkah untuk meumakzulkan si Nova nyoe. Dan kamoe ateueh nama bansa, ateueh nama rakyat, ateueh nama anggota GAM nyang hana tamong di dalam partai politik, nyang hana sibagai peue mantong di Aceh seulama nyoe. Kamoe siap bergerak untuk menyusun keukuatan parlemen jalanan untuk mengusir si Nova. Nyoe nyang peureulée tapahami tanyoe mandum. Tinggalkan perbedaan-perbedaan, tinggalkan dawa-dawa, tinggalkan kecam-mengecam, dan lôn seucara pribadi, gentleman, lôn lakée meuáh keupada droe-droe mandum nyang seulama nyoe lôn keucam, nyang droe-droe seulama nyoe lôn kritik habis-habisan, kareuna darah nyang seuharôh jih tameusaboh droe teuh teunyata teupeukah. Nyan nyang buat lôn keucam, tapi lôn lakée meuáh. Seumoga tapeuleumah bak beurangkapat mantong bahwa bansa Aceh teutap bansa nyang punya moto adalah hana pri-pri beujuang, hana pri-pri meulawan, hana pri-pri dalam meununtut keuadilan. Itulah bansa Aceh. Siap maté, siap peue mantong demi membela. Membela agamanya, membela negaranya, membela tanah airnya, dan membela harkat martabat bansa Aceh. Nyan kheueh saboh karakter Aceh nyang hana soe goyang, syedara-syedara. Ketika membela itu adalah tertanam dalam jiwa sebagai langkah wajib, hukum wajib yang harus kita lakukan bersama. Karena kezaliman, kejahatan yang dilakukan oleh Nova ateueh mandum aneuk bansa uroe nyoe di Aceh, nyoe ka di ateueh keusabaran geutanyoe. Nyoe ka luar biasa keusabaran nyoe, hana lé saba. Uroe nyoe meusaboh droe mandum. Lôn himbau baik nyan partai politik, lôn himbau nyan adoe syedara-syedara lôn nyang na di dalam KPA, uroe nyoe tanomkan dalam badan droeneuh sebagai darah bansa Aceh. Tanomkan dalam pikeran droeneuh adalah pikeran bansa Aceh. Pasang geulinyueng droe adalah sebagai geulinyueng bansa Aceh, mata bansa Aceh, hidong bansa, mandum tuboh geutanyoe bansa Aceh nyang hana rela dipeugot keujahatan ateueh bansa geutanyoe. Nyoe momen geutanyoe tameusaboh droe. Hana lé istilah geutanyoe peucah. Rakyat menjadi kekuatan people power, anggota DPR menjadi kekuatan dihukum dalam undang-undang, dan kekuatan KPA, kekuatan ulama, kekuatan teungku dayah, satukan menjadi kekuatan daripada kekuatan rakyat yang peduli terhadap keadaan di Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan uroe nyoe hana pri-pri, meusaboh droe. Hana lé istilah tanyoe perpecahan. Nyang ka-ka, nyang gohlom bék lé meu-ulang. Nyoe kheueh meunyoe peureulée geutanyoe untuk bergerak berjuang untuk kepentingan bangsa, untuk mengangkat harkat martabat bangsa, berarti pike untuk kepentingan bersama. Bék lé pike kepentingan kelompok. Bék lé pike untuk kepentingan pribadi semata-mata. Uroe nyoe mandum jajaran geutanyoe, dan lôn himbau dalam jajaran Muspida, kami tidak melakukan anarkis, tetapi kami menggunakan hak sebagai kekuatan rakyat. Kedaulatan segala-galanya ada di tangan rakyat. Dan saya juga di ujung ini menghimbau kepada saudara-saudara saya, jangan lakukan hal-hal yang melanggar hukum. Jangan melakukan anarkis dan dengan cara kekerasan. Nyoe nyang lôn peusan bak droeneuh sabe-sabe. Jadikan para penegak hukum, baik itu TNI, polisi, dan mandum stakeholder yang ada di Aceh, kita bekerja sama. Jangan ada lagi permusuhan. Jagalah perdamaian, rawatlah perdamaian, karena perdamaian itu adalah satu rahmat yang mengantarkan kita menjadi sesuatu yang baik untuk kepentingan bangsa Aceh. Itulah pesan saya. Lanjutkan perjuangan kita. Dalam waktu sesingkat-singkatnya, harus sudah lengser si Nova. Dan satu lagi, saya pesan kepada Jakarta, jangan ada pihak-pihak yang melindungi Nova. Kalau mau menginginkan Aceh selalu damai, kalau menginginkan Aceh tidak kembali konflik, jangan lindungi si Nova. Inilah pesan saya. Semoga Aceh tetap damai dan merawat perdamaian sebaik-baiknya. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.